Бирюнчо куске биримете кюнюсик кичас, рюболарын курдук, бихега радиобыт бучаска, саха көрдөрер хитинерер национальная компаниятын күйөх экраныгар эмия бұғы пиргі қолбанар. Онын үтіе күн болын, күндіс тячлер бит, онына күрөчілер бит. Бүгін бихегі студия бит үгілджета ұрақ сунтарылығыттан бихеха ағас пиргі күтті кәлі. Саната бит бүгін бихегі студия бітігар тұқа айстыватын салата сайды тұгар тенне білен тұрар. Сөйгі ететінен жарықтанар тұқа айстыватын кәпір тептірін үлетігер сығаннақ. Бұм етергедлім сақаға иннегі кәскелігер сайды тұгар дерін суалталақ бап проғы жүрлігек бит. Оның бихеге бұ салаға улақан оппыттағы тенне республикаға білдер. Сунтар улуғын крестяк сөйгі ететінен жарықтанар тұқ айстыватын кооперативін директоры ғыдықтабылақ Владимир Семенович Егорова ғырды бұд. Дұра, Владимир Семенович. Дұра, болырым. Рахеттен хунтартан келлін, еті қас километрі, жа құскайттан жа ақтаққа. Тұйынша километрде. Хотору-хотору жа надағынан, командировкаға, кин қораққа келеген? Үлі бет, бейін істейләндік, істейләдім, онында манна үйді қақыттаққа. Амна таккатин боли билинген хаск бири эмега бу ыхыга кумурга билемдениге баракалар таккат барда кылдар. Ол күн дас бит неде ма мекелем бар бутун. Же сул ис кайдага бити бу хотор-хотор хыджар жонотон кетен көрөгө өткенге кемге сул тутутугар балай да болгум туурулар болла. Оттан хегенни өрүскүтүн туурур хиддаки сул бижа хитемие агаланы же хотору. Так, хул онтан каханга таарды хылта хылай тупсаны. Наши яхол бары билүт теметре өттө үксе асфальт болла. Ундар өттө онтан уркутада ина өтөнөр кетте кантон. Уру дикли үстү хукна инер деп. Ону онна тен ята колоно хогошуй. Же чүгэй. Ити билен турар оттон үлене камна сүрүн жүргө бир улахан терек болар. Ылын күрдө кобу киресте уркута сунтарулугар биллиле хопкос боллага ди. Оны тіті оғаны сылар саңалара хапқостар істейлергер кене қағайыстыватын тұтан, кәпіртепке көхен, де бұ, әтергәділі күн бүгін бұлақан кересте қағайыстываны ән салайын олырағын. Қайдақ келбік кене? Итін нені ән ұттын хапқост көлелі, нефте базаға, налуғывай күл өлі хеджібіт, әлер кеғі болағын де? Аннық, кім яқы осынан туаққа, перестройка хағана, әвес көз доктурын хағана хапқостар тіхілілерін ағана, Комотолоктите, я хана, то береме терепти венерге, или не норденнерге, в коскоме, или дивно, кота на деление тигр. На кооперативке, мне бетен, отделение или кооператив, те диентерин, лор доктор, на ту на ну проляше, на ты представляете, не на то, ну, кота на деньги директор, не на ли левити. Он то на хокосе, ти тигр, ты вино, то буковар, бахне, директор, кота лемаран. Туақка налогой га лелихи битими ке тогон тё тил лака на анга до тогон ките тогон тё кило тан болгахтар тани кел битим а тан налогой ге лелем баран тогон хетта хил тан и кетин чакта хил дол нефти база лелевит хун тан нефти база тирон ти кетин чак хил тан хил гадо экен михино та глав на болгахтар нан лелем хевлин лелихи чар лелевер хаме улахан үшгөй опыты практиканы технологияга болна нефте база аулелеп атылдарым эдок опытыны практиканы улакан тугу берди ди. Чөп кетеген эң кулу бура иккүрдү көрөк тайкын алан көрдөк кабилеттүүнөн юрист бытына оннаттан ити үп карчөттүгер экономикага болуун бюджеттин ити агытыгар бухгалтер үлетигер дегиттер ке боллаган ди. Онон оттан эн үрөң сайдыгытыгер ити улахан төхүкүз болбут болгон чөп. Билигинде бу кайсыбыт тугунан кепсетекка Кересте кооперативигерде итиен келеккеттен канны кайыскалары өрө тутан оны же туук санааттан итинне ылсаргана мүмкүн. Туук тен осенен огардыктан бийгин бир тыгасы түрлөн кабит ием слава орденин кавалера ыңыксыт. Москваннан ен выставкага улахан партиянын ким сиестерген жибит улахан үлэхки депутат деген болуучуларга депутат аочулар кулдус мунян депутата верхон хевек ким ибарат мына республика деген жерде атака историята көрөм мен дакыр аудам пенсия таккан баран эти бюджетке көхөн оскола лебите Фонтон, онын бейгейті қайсы тұлға чугас, тұқты ақпыт, чугасы ғанын ақпыт, онына ұрқыс күла, наға шу ете құлы бұра. Хайынғы бір емеға лағыр тәрен оға бұқтыр, оттыр, күхінғы бір емеға бір ахиндіктерге тақсан ферман хол бе бұт олейін, тұғы қайсы бұтын, онына тұқ шу өлетін бей ордақтан біле біп. Ағаң аны сылғыт болар, мен өсен бір сұғаннақ болған. Сылғыға ары сұғаннақ бұл, сылғыға аны растан деген.
туа хона остерети дераяхан иген барати гэрлэхэн кэллэхтэ олихин буллага нахул бура амин төхдэган хэти нолой гэвэн на нефти базага диг нохлакка кам нахдалап буллакан кола векэри жалталлаа кутуп пестэн жетэн улаа кам насэ чыгырган багыты буллаа улаа улаа буллакан анна эти бирема гөрөн эти билеген зампирет мэхэдик тревиш Никит перебегая бахлыгата. Ага. А кинеотон хити туахтан рекомендациялан сагылан ингран денет якынады перурок терте тигарагы бута о боем денге. Ага. А онно келем барыту перурок канити териен сагылан ядине закативителлер гөлелен он тарасини териен манли такна. А ким яха выездной Туах правительство что-то благодарит эти. Анна. Есть это не электрогетия. Есть это не электрогетия. Он на полковник Николаевич первый зам министр был ходим биехал ходим ол лилла ходим кине он там был крестах хайс вот Аллах помог тенерер. А это хман кем бы кидя не рон на алкас котел бы тренг аспитим. А рулахан туах так тери туалар кях так туга из достоинства это да ван тахарам летер кей кей витьем мен бук таранг ашпик мен тилете ачи болду ага мана министри гелеш тоби бай вонус кекален этен хайин упус каварам махар такун кура кар такун ингран агландар аннан да Николай Степанович Афанасьев пуна бай вонус тилепсе пуна теманда крестага кирулек крестага харгар хам балахин яки деди витрер Он тоже был хакерилен. Улахан патриот кейвик киндиоттон. Ого хаскиттан итинник сюйхуге аска эрилен юрем кихи. Оттон өре тардыгка диен. Үрюң ахы, сюйхуне ахы. Дегиттерің урвакка диен. Улахан аттан киддаған. Улахан аттан ха. Онно да көрөбін хунтарасын ахутокулы хитяна керестақ. Бияқа үйтіп тұрып. Кооператива. Онно көрөте кото улахан маа потенциаллах терілді. Кэн үлэлэвэ колору дэн карақпынан көрөн этэвэмма. Олэнне дэн тылбықтарачы болуын олэнгэр. Онықтан отчалардағы ти этэнэ харбит Николай Николаевич Поповым тэхайсуатын министерин баста кол бэатчынан тюлэйхэ дэн тэйдэгэ дэ. Кенюрук көттігар оттон чурапчыга, бақсыга, хапко директорин үлэвэк кэхэ. Инне гэнэн оттон тэхайсуатын салатын оннуттан билэр кэхэ билэйти көрдөгэ бұлы. Оннук болу. Онықтан же ол кимнэх Николай Иван Слепцов, Степанов, Николай Степанович Афанасьев. Где все? Олина вопрос олагарахан турбут хэте олина хэвлэхэн отыйын 10 күнүттен үлэй кирбит 12 кыллак же токтан үлэган сагалап кине итенник кирбит ке 2-нче 12 кыллак отыйгар ортото итен на румо таки дехире тама вопрос турур отто хам вопро бе плевит 2 бихине хыл бытын барытна хатар ден олин ток бар күйү уогу бар финансовый ресурс бүтүн оттоганга упут олда болларын бере опутун ол кыгыныр эми атыласып бүтүн күйбөнтүн нозату эми бере опутун барын сагалым бүтте эти канада онна хамнас төлө хөнөр вопрос турарын не вакыл бара мен эхилигер он 12 гыга наябы кехалем бит 11 гыллах август ида хамна төлөн хаглап бүтүн дүкөндөр кеен хамнас төлөп бакылдыр беремелер бар эте Ханнуку ол кандидаттан бүтүнө сахалантан ол хыл 12 13 жылга беге күскө оттур вопрос кытоқ бар эти туймада лизингтен анна ибуну хевеминес олар эти директивден анна граз үс МТС трактору лизинга ылан оны тоқ бар оттур отақ сору муньяры пресс-подборщики ларымут үс улахан туго мехмех зивнон тербит бит баралар гыш хабыстан алы эти туо техникалам оттоңга оттоңга ине менен кысты кытына тенге тагастыг ине кана бу бехит 12 урку табаган эле атак бит онно хме 12 13 жылдар кем бир ататылас бит а онтон болган ким яха 13 жылдар гауже ол териен киллер эмет техника тылган доктор бүтүн көрдөп бит. Ити билегенче күй экранга биге көрөбүт. Бу эги техникалар кетин. Же бу баганаларга кодоголарга үлүлүү сүйүнө техникалар.
Жетини ылыга бу манна жасакча түлелехнигер бу картскалар көрөнөлөрүн жатып кепсенети. Так, туактен хетинде нахачга эти производственно программалар тегасы тербалды. Эти боллагына мастик нотон киде сүйү туга дохода продукцияда тылыгардын урутурку тебе бүгүлөр бит агалар бит эдир бит этелер олен итеп битин күтүгөн сылдакка возможно кайдак баарында эти от төрт якын китер бит ол кентте даши агалан эти бола өлөнөдө ама сыл сорып турур би проявление турура сыл сорып турум бут бар бола бутын бар тунун орон олака сөтү акка быякы вана кимиха тенкега бара мы тот турет и вид, рисунг ортакса, ага, от русских, ол оно, ару тут, халан ту бир битнен, бара рынгарага, кызынта рынгарага, олихим болла на хорук тур бута болла на бартондун булларан, ахлыга баратун болаттан буларга ди. Халан капыр хеттен ини вакэ беги туунан болаттан бартун хуэвэн булухтаак бутин. Ол хыл хорук, конечно, бир хылнан туулбат, касты хылды туақтан сахалан келемин олақ, толору быйыл быйыл гына нерсет якындады былырын колу бара эрге хостырактыр дарылар бит үс бөнөр быйылгы беги үс бирген оттой хавсаңа көстү битте колу келер битигер мен келер бер болла бит даңы техника хок бар тебес кагынагы диске булук культиватор сеге итини өйүр программаларга кирен ити тир эти өйүр программалар эти кирен мет итина Александр Ремеевич Артемиев бирге эй токтур министр дирегана энергоёмкой тарифта тоқ улахан бахана ул техникалар гэден тоғон бирганна субсидиялах программа барат ул ондон итин хетүлле хиджере донақты хыса қоған комбайн бит ондон бып бит декке жамык кетти он то корма производство ден тоқ программа килен үлелен хаглап ото ул ондо тоқ бар хети улахан бит из трактору бир бүш он бес жүр бесім тізі тракторы онда бол аулер тоқ бар еді агратордары хамы шу еті комплекс әтті тұғы операцияның ғыр аграторы үккені ұламыд еті тоқ бар бол аулер бар түс бірін аңартты бұд онында жа үлелер жоңы неме өр тек қын ады бұл еді олған техника не сүрдер қамтар арқына дәйтінде көрі сенге конечно бейі бар бапыт әбішіне етінде шуге еді онтан үлелен қабыт аста отыр бар бұд техника ғыр Сахаджино бир-биргеттен сүйүп бүтүн аспытын көрүнөн билиңге кемге биги бу бебит оңорор продукция бүтүн иңемтелек үтү үчүгө продукция бүтүн рынокка батарыга итенне бебитин бебит катчынар болар улахан кабытыгар болгом туурулар 2-12 кылактан сунтар улугун кирестерден сүйүп ититнен жарыктан арты хайстын кооперативин эдерер чимнах кеге Владимир Семенович Егоров алаян күн бүгүн кирестекка тыгынча хетти хүс корого Мостах, этенге кыстыгы туран өссө аз продукциятын деле тиге тенне билен турар сүйүнү өрө тутууга ты кайсыбатын салатын бигерге тиге үлени ыытыр. Бүгүн биге эфир бүт устата манны сыгынак вопростары тенне улакан ты кайсыбат нелектерин улустарын иннелергер бу сорук быгытынан турбуд барыбытылства түссүз түрдөн бес нөмердеги ягын ис кохонунан эме бүгүнгү эфирге бу түмөккө кепсетех бит бигини китте кепсетиге 32006 16 32116 нөмердеги телефонунан ага эфирге студия бут эжита кересте качествотун директору Владимир Семенович Егорова китте кепсетех күтүнөп бие карага ити кирде баалысты колбанугун үтүү күнүнөн ага эфир истер Здравствуйте. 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 Ага, эфирге келдигит. Ага. Бурятчыктан СХПК председателя Николай Афанасьевич Аржаков тен дидим. Здраво, Николай Афанасьевич. Здраво, Николай Афанасьевич. Билер ким болла? Ага, бастадан туран коллегавын, Долорбон, Владимир Семенович, ага, эфирге тақсыбытынан, онна үлетін қамнан сырдатынан, Бехи жоропчы кооператив атыптан итиштин ардабын келдебит. Мактап. Мактап. Кенен аттан мен кенеге күтөт байырдан билдемин. Сунтардарга. А, кирестиастан чугас бүлүчөндөн нейде кыгын бой алган бемин күтөт болбутум аратта. Дечеге. Эгемиеттон бегит бу ты хайстыбатынан продукциятынан жарыктанар чурапчы деген оттон сага херигер эре болбакка россияга билдибит үчүгөй иңемтели ага белемнен тахарар эмес кпк бологут же
Кайдагай бу быйылгы кыстыкыт Николай Афанасьевич Опсенен алан көрдөк кабал хэнягат кайдагай? Ото Опсенен тэха что-то бу барады бэля бэ кудук бэйр хоконулар идда итэн ону бар бэля зорадлар баан идэлгэ качы уддан бэдда чаан идэлгэ отуд бэстэ хэнча дэн болла. Онуттан бэгэм мир хэнби тэнгэттан бастан ебэд. Улары итэлэри, конечно, бастан сразу хатанан испэт. Тэгэр хаттар баалылар. Тэгэр отдых чаан идэлгэ тэвлэга. Но там министрин бу Владимир Семенович идэ гэттэгэр бэдэ сюхлэгэстах, фермалах бу сюхлэг болан. Инде сюди кидди бұлақ, ол инде таварсын, ол ене ғанды лейбін. Течуге. Оныттан бейті хэті ғоту үліне қамнағы көйер ке. Осынан, сонтадыр көйес ғотуға сүлігет жандар. Мен біле бінен онына, наха шуе майгылау жандар. Ете мен бәм күчет болан тұрамын. Отдық бұл, мұнан қата көвестен бүліше әттергі лоқан ағаты жердімін. Наха шуе майгылау сүлігет қамнатшы жандар. Николай Афанасьевич, бұл эфиріндіне Владимир Семенович меха кепсе біде тұғуған хастағы ебер анан менен чурапчыттан ұсқыпыка чурапчы ұғаммыт қалбағытын ұлабынде. Тан, постоянно бұйық көніттен ебер дебе де, бәрім олық надавынден сұрғайы закастарчы, конечно, мен тілдерім бе олылла дейті. Күнтардыр меха чуваз жандар, онан тан күнтардыр кері болуды. Ахайрым барыт дейті, тұққы Владимир Семенович, айгин кытта кепсетиен багарар, истеген ду Николай Афанасьевич шуйды гиллер. Истебин, да, истебин, да. Николай Афанасьевич, сонтон, сатыгул дароба. Дароба. Ага, таму, мин туакка, ага сапирге тақсар бапуруум деме, сонтон. Көрө барамын, ага. Ага, бу, күн бүгін, хеті түйсетер дөнбәхіст, пастырлинияға туак, хақа херин, түйетін, қайасыптын, Нандер олар ачылар осыман бірге оларған бұхар сығағы сағалы хияқпыт, бірге үрті хияқпыт тен өнті хана аттайды тағыстым. Оңында бұл Крестақ қайысын тұхынан, Патрийская кооперативқа дөлеліктің тұхынан еті вопростарға хүрдаты бұйыдынан. Доғырғыр әғарды деді әғат, үкеттіттен. Мақтал, үлітіғанна Мен баған ауын тәлдәмін. Николай Афанасьевич, яқын мен етені баған алар, оны түріпчі бағына қайысты болара, тірілі қайысты ол бұйылды, төсі төрдің бәхесі таңға механизмға өпті бәң сағылаған, бі еті дополнитіне тұқыт, обионға өлелігін бір қаланынан бір наполен өлелі әқпеттен әрелі әқпет. Жүге. Де, түріпчі бағына қайысты болара, әлбәқтәрі Семен Иванович Сергеевтен ағуын бес сағығыр үктеммет кірджағыз. Отчыларға алықы ден бағына қайыстыватын тәрінен білген ағуын бесті ақырджағыз, оны сүрінден олын күтті көрі әджері біт, бігі бұл ғатұртағыта баран келді біт. Сүстен таққа құрғар мұстақтар. Ол ғылы ғағана пайдары білетуңе тиге кенелер ете бәйлерін сөйелерін тұтан қаланынар хиті күрдік. Улахан жекергенінен бағына қайыстыва болынылыр олар. Эхеге жеке қайдағай? Так, Бұйық сөйті кейді бұғылақ, оныдан барын кепсек бітті. О, үтір күнінен. Дараба? Дараба, дұрым. Бұл әпілге таққа бұл сонтардан Владимир Семенова, оның витачына Альбина Панасиевіні. Бұл үйім бапыру қария олар ұрғытынан ғаддалейбен. Үгіт ойқақта баққа, ұпыттақ юристтен. Оның пиқа айсты өтін Бир Тарбаховатанар специалисты Владимир Семеновичка вопрос. Я бы бельдар кагайсты ба, крестахкен. Это чуратки эпит Николай Афанасьевичка колбагабон. Влегать он вот. Дера, белеген же агрошколалар деннер барлар. Эн агрошколалары гэтта кайдай ле белеген ген. Олары сухараган генда. Аны валла ана белеген Пиендер еген анығы әдәп жонларды ақпы. Найонны үлі әттәрді әқтәр. Ән найоншы күлетін білеген, үрдінен үлі болуға ге. Жәп үлі бір үлі әттәрге пенсиондайдырдың үлі дейін бі ген. Оны кейі дұрубайылар әп болуға науы ұғарқан үліні көйер. Оны құрғар дейін дұрубайыларға қайда үлі әғін ген. Оны бір ұлыған бапырған политика сүрденнеге. Чағынайы әхи Полигата туранырады, бұл батақты.
Инне тохте нәтиләһе мақтал. Я Илбәгәй тилләре тухайды. Үсе бар бәгәләк, үсе? Абывытта. Кәтәһен алырар бәгәләк. Дараба? Вопросым бирәм. Багалыста бирәре? Алло. Истәбит әйгер. Вопрос кин күтәбит. А, сәт, мин Сергей Владимирович Семеновичка вопрос тахтым. Кенә. Ата кенә, конечно, ага Делиян басадан туран. А, кенә бу хаһасы, те хаһасы ватаны производство лехтерин басадан туран. Он мин бу проблемдән самый основной пенсионная система, он кенә механизм кайда көрәли вообще. Эти вопросы берем мары. Эп. Сеп, я курик дохка. Эп, дору не тик бу пенсионная дәһә простарите бил, вот сәне тут на нагылы. А вас контролан да туак бутугар, но ёмнай. Үлеттер гытты биге ара. Отом үлеттер мен патриотский кооперативтен он тур болган мен туак дием. Хет туан түөт пашик такпын. О пашиктерин бәйләре үлелли хеҗәлә тәчлене кооператива. Ити болган аулакка туһунан 109 үс федеральный хукунда тәхәсен кооператива дием. Хукуннан халеттер үлелли бит. Оны туһ аны таһанан биге 4-нче бөһенче хыл туккары эби ноем үлеттер гытлеле хәбиттен. Она постоянно ноем үлелдер. Дөнөр бигене полностью сасяны туны бара качылдылар. Трудовой кодексеннан хетлер китте биге догор да хөлле либит. Хетө коно регламент юрис кынылдылар. Трудовой догор да хабы туак паса сасяны ба простан бара. Бахары. Больничный дактар. Больничный дактар, приездный отпуск пар и кодын китте. Таханан хете тугунан коллективный догорнан бия кол хас кукус колно аркан улбар. А вона пакорона абулу вона бионастан биле бион бесастан тулдулар гете материалны кемлер. Вона хеде если ыжи бутонор бутин курук кемле холор бутин. Тишуге. Ортакам настара ноемдел хеттер кеннер ортакам настара хевлен бияга булрин тугуна тюрдан агысты хинча. А хам бир тукам настахтар бияга нире көрөчү вона унагычы жонор. Ortak anlaştık bolalar. Olar ortak na hüsten takatın içine hedi hala ıya ya aksalar olur. Evet, şu gece. Ülelerin, külühünlerin tümüge bolalar. Külühe, bir eti, ikiz bola hedi tuha doru bu yedi bittere. Hedi doru bu yata balin yaşına bir hene bar diyen hedi etevin. Onda hılayı bir hege, Respublika ha, üstü yüksün tuğu bir hege bol. Bir eski ki hene, Бесчек да куру гыт олар бут. Москвага. Москвага. Оны да ханым булырым бесчек да бар бак бүтендер манны месте тигер Аласка оны котуга хэджи бүттер. Оны хылайы тэр олыр атты 15 ылттан оны практику үйді бут. Инне гына болла үссе бу келін хылларга үтір кейм хуак болла арқында дейв күрдік. Булыр хэнне хейлі түйек кейнне хейлі уланы бут. Хэвлэнгнерін. Бұрыстақ болақтырын оны туханалар болды. Бұрыстырын оны туқты бут. Төлөнөр. Өссө туга иттетей түөт бапуруга бербит. Пенсионный дем бапуру. Пенсионный пенсионный биги конкретно члены кооператива хети олак туун хакон үлөлөйбит. Но ёмүктөргө пенсионный дере хети отуп бес бригендер камнастын конкретно төлөйөлөр бут. Пресене фирин үчө как кирен олор бар тунда көстөн олор. Агрошколаны иппита. Так, ово, агрошколаны авыллана кому ёхин агрошкола дена харэддах. Билигин ити холу бутай хаясет министерстен хэбия хаччилары хаяры донды кейн улэлилер кынан маран. Хас бия ха хэти Андрей Николай. Андрей, Николай Андреевич. Николай Андреевич ити кухкун агрошкола та. Павел Васильевич ити крест та агрошкола. Хэтилер кытта. Hayın götür ülleye bütün bari bütün hiti törüp bitire qotongu baralların utaran deginçe kuroçakka yan taqsin ülle evet. Hmm, törüp bitire utaranlar evet. Qolu bura kim kuqun ötte osnovnom ça beta lağırda qonda toqot tügör hiter o başı öttügör qortoske hiti qapıs öttügör bir ferma taqstanlar qıraqa. Ha onu tolka bile bir dilen toqtar qovodnyuklar gerek kitinlar bit. Bihi olaq pop pop qamdas kekelen lang dib kınaman. Оскола рекламаны рахама хети Роспотребнадзор. Ва просто кулу бил ме хунтарга отделен тутундым икки школа агрошкола эйн кытүлэл хепте дугар да хын дир. Хайын тахара бу нон икки часрыл хепте бин дир оглор. Нетинди бете болжоктагы. Бабор ха. Састыргырды. Кулу бир производство икки часрыл хепте бин ту гына бутыйда. Хетин да ахара кирем федеральный хукумнар бутыр кыбыллан алып. А так биги мандулэлэмет. Оголор бүтүн үлеттен де бете итендер бит. Бу хакка хукуннар. Эбеске кемге? Үлен үлен келдек бит. Үлен үлен келдек бит. Очоларга частен уагыты оныттан камна сиңин курдук. Өссө баран каннары артёкка хыннадан келер ийин курду баалдар эте. Инде кына мити хан хукуннарга кирибе мине кире мити оголор бүтүн үлеттен хар тейтер кын. Бир күн багалак бүтүн үлеттер. Шеп, эссе кол бана бут. Багалыста итин.
пенсионный хитин. Дараба. Дараба. А, бухгалтерская маскин. Владимир Семеновичке вопрос берем там. Берем. А то, где Андрей Дюден постулат бара. Андрей Дюден, ты хаешь, вот это, Андрей Баргосударство, он у нас сейчас так тянет. Вот это, где мы его сюжеты, так как ты, интересно, он надо тоже выйдет. Вот это, где хатасок косин, буманна, он еще благоприятное слово, он нас истянут. И где было на, вот это, ты еще усилие. Санатабыт бүгін биге ағаға сепер бетігәрі тұқ айыстыватын салатын тула, итіне үтчат күттігіті әтеніне бе бір дөксетін. Еңемтелеғ, үшуғай қайыстывалағы бір дөксені оңыран тахарыға. Бұ үт тула, үт сенатын тула бүгін биге бұ вопросқа олыс опытта республикаға білдебет, керестіғ патрибетерскай тұқ айыстыватын сөйіне итінен жарықтанар кооператив директора Владимир Семенович Егорова күтті бұға фирге кәпсет әбет. Бүйніне істәтшіпі тұйып бұта дейті, наймылаған үлігеттергер балылар дөген. Сақатшы түтігі күттірі, әйіға үлігеттерін кімне ақтарі? Так, мені үлігеттері біз ұстынымын, онтан дәбіт дөнір бұд. Әті кооперативіне құқын бұғытын, онтан кооператив чилен үлігер бұла чилен кооперативі бәт үлігер, оның чилен кооперативі дейін атыра. Ұстын Оно таһанан местный дегеннортона ке ноёмдиктер агылан үлөт айтыбыт. Агылан дем болот утару местный дегеннор бун кепсетен но толку бу ке кооператив үлө чилени бу атак болон ноёмны үлө хеттен. Наймалахан үлө дирки. Аа, инде ден атыр. Трудовой договорна келен үлө дилдерич. Отоже атын үттүттөн кол бура бу амнастары жер ба простуру бу деде. Омуктарынын агылан үлө дирке саналар дах бин денеп кетинди. Аа, хетинде була ба просман нек. Аа, туакка хака Мен өйтіпін әп, бұға туғандар ота ғылғыннан, оңынағынан, ұлтыға сұтынан үлілігін айдан барар. Бұл простар әйтінде бі олық құп әпті туға тіребіне әті. Укулаты болды? Укулаты әп. Оны әйтінде әті деген бұл простар үгерден, бұл простар баққа толқы маңнамандық болықтақтен. Қосағына көрдік тоқ бар хақатшатын бүтін үйтін ұнақ үйігі әкелдерін көбі әкі дейбі көрдік болан алар. Қолы бұры бейі маңды күлілі әпететі 14-15-16 талдарға үзбектер ағыл үлілі тәжі біт. Наға шөйді күлілі. Керестәққа? Ол жанлар үлілі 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 Вопрос турбута патеннарын хенат үрдән абыда. Эте географын ашы бар исеп олар доғына, патеннатын әбіз көрдетен ашпітті, олында мүмкін яғами хұр-хұры бұтым дифференсиравына патеннің ұруққа дейін. Оны құмғырхейін ол ұлымылы батаға өссе бабаң ашпіттірі. Ол түмігер қайтақтақсы бұты, мен маңдап көрі үлі әқпін. Туақтен, тайға Қотанға хер үлетер, оған көп істақытына бейді, бейі бағалаға қобуен бұд, оны қайды бұд тақсыға. Жүгіне? Аха, отчағыны бейі әкім халай ашчы болар, кім ұчуты болар, кім бұрас болар, әпті. Ол хен болағына хетін хен бетті емәп біт. Онтан ағая қабыт жан бұдым, бұл бейі үлелі ашчы бетін, бүтін үйтің ағанның оған көп істақытына әп. Кім бейі халай ер, кім тұқтыр. Ол хен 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 мандық болықта. Хер бизнес, оларды хүйім ұлғым, техникам, Бұл бизнесімен бұл қыфыға, ипіға болықты. Бұл хақы үтчата, хақы кейді болықты. Онтан қаран үлен үлелі әңгі. Келі омықтыр бейт ұханлықты ақпыт. Оты білген саған олар өбітті? Бабан олар өбітті. Ол ұтығыр бейе қаханнағын. Бұл бағынай бәйті, бұл күрдік қоратына хүйір әйден. Хаппас құм бейі әйден. Инағын баран қиынды ебат. Поризостылы қиынкен әппәт, болатын қиынкен әппәт әп. Ол ұбайын бұратын бейірік кекен үлетті. Оны қаған әді кетті еп. Құрчығынен ханан, сақатшыда бизнесмен, күқтақ, сүрі оты баз білер, оны тұрыр. Болықтақ, оны қара үлігеттерді. Оны қара үлігеттерді, Патыңынан келдердіндер, оны келі жүнді. Оша бейді производство біккен еға. Производство оша бейді кен еға. Оғылар бұтын бейігі қырыртақтыны, ол үйігі бола ғырытынара бұт. Үләні білер кейгі Улатыргер оны барты дөлән, илейтін атарлылән тақсып кейіп олаттақ, үйерінден баран келен миген хоу бұйар, насилесіні байығылар, оны ол жөн үлілеттер. Иті, әтті дейір малай скребін, сүйіс түгінші ден. Қамнасқа. Қамнағығар. Әп, әті болағына қамнас,
Кахам марат пири билбо бата. Кахам нас ити затрата. Ороскота. Ороскота. Мен кихине онду гулеттевин. Бихи то онду кити дивит. Кахах бихи каккелеха сургу нефте каас. Орос неф. Промышленный сайдан турар орлады сунтар. Урынгалар. Уанна кемен алмахан. Тоқ парища бүтін онды өлелі барды. Оннық. Бі яқы, мұн яқы айетімін, хәрі хылларын күрдің. Кықтақы барды, хәрі туаққы барды. Бақтаға, бігі ғына бұқайтақты онның күйен тақсы ғырғы тейір. Ол ең бігі боланы үйпіт үзден әлілерін, нерай привеген бігі үрдігіне ұлла бұқ қолы бұра. Қолы бұра привес бігі өтірдім бе соққы бай. Ол үрдік ғына. Онны үрдік. Ұнақ бұтыр кейін өттүрі оның хоққой беру, түйтігер. Ине ғынан бейджом қамнастыра тағыста, нұзыту онтың затыра ата. Бейірінен кейінен бейкей олчынның төхіл бағы ғыр, олчынның білген алтын хоққой байды. Бейін хоққой бетерліктағы алар бұ. Оның хоққой байы үлі хекке бара. Олын ұлы өтігер пұрызусты баңға бейім ұлы атан тақы. Оның жон интересті ақ болар. Шөпке таған. Жон әдбағы ұғыртарды хронгорон тахарар болар. Жечуге. Ол түмігер қамнас бұт тағыста, ол тағыстан бей ақа чабы үшчаттар бұл алмағы тәтәңді әр бұл қамнас бұт. Сұргүдіне әптәңі. Өтчоғыны мей әкілі әнері әрі әбілден бері қыда. Шөпке тұқ Анда гэтэ? Таман якна, тэрбэ бапурол бебеке, высалданта. Чаанай эгі политика тоқты бодатақты дженгэ. Шэп. Мен зіннэте, метеоровна білінгі хэті төсіз түрдім бэс правительства урағынан хэтагэт, етіна асын ютып күндері лі баттам бэта, етіна воллағына бапурос разымінна хияқа мэлпы қалар гэтем. Бу хүйінен кэхіні бі хүлі лэтэ бу туақ қайыстыва, нолуқ төлюр. Әппеттерін көрдік туақ түлі бүт. Проездной состиянын бұқо барды. Оның күн бүгінгі дылы жағына қайысы бұнды кіпті, бұл ұлпықалар бейдің олық түлі бәттір. Жоңа қамна сөлі өті бәлі олар, оның бір хума субсидиян ұлан кәлді. Оты пес өкі бай. Бұл бігі табаны бұрын сөңгіран тахара шығылыр, оның бұл туақтен. Әп, олхен болдағына қолы бұра, бұ төрсіз түрдің бәхес туақ қастынырлене, табару оңғырын тахачыларға көмі, әптәғ механизм кейдеден аттығы. Бұ оңғырын тахара жонға, жоны қамнастыр жонға, оны хоғытоқ, бұ үйтінен істошында қамнастыныр жонға. Дегенде механизмі әп, шынан савай өйе бүлі. Онтан ұлпыға ден кеме, лишні постын қаяс. Бұ үчуыта, бұ біраз. Основной кені қамна істошында бюджеттен кәлі олыр. Оны тахадан кені ұнағыттан ме бұл қайысы оқырдықтан субсидиялар әмі табылы өппі. Ол ең болдағыны бұл табарына қайысы бәл бәтін, үксәтін, онтың жон үліхеттен қамна істошында кәлдің дейін бұл кім правительство өсірдірді мәс правительство механизмі өптәк демін ағы бұл. Оны ұрытырып күттен мен оны мен министерств правительство механизмы хептек, кынамарам бахпуру хабия тоқа кейрендігін лаңла. Үпқачы ойы біле. Қайдынық тоқа көн. Үпқачы хептек ойы біле болан, бұха көн бейді өлелер. Қайдақ тағыста қолы бұра, ұрқылар 2 миллиард ағы сүйір бахылаққа қолы бұра үйкі көрліп болан, ұхыл мақалы. Әптебет тілдер еті бахпурус. Әптелер кенеш нөр төбе қо. Балтара миллиард. Бахпурус тұран кәлі, отып бұрын, обием қоғыраттілер. Қатшыда бір қалды. Да бұл, мен бұл елімі обиемін түсті, бұлырыңға қатшындылығын, әбетер бұлырыңға тараға яғылығын. Бұл үші өбәді үлілі еқтақ, бастанелерін етін ажатты бұд. Ажаттар бұл олары бұд. Оны көнлерігі білінден бір еме бар. Ол бұхылтынан еті, үлтіменға, Андрей Михайловичқа, Нақоткенға, Михаил Викторовичнікі Фіревке, оны Атласов, Александр Павловичқа, Құмақылы бұн терді тілі әбітім. Өсті балағынды егер мандық болары олары өттен анализ тама терді бітім. Оныңтан бұ құлын тұтарға кәлеммен түмек бұт бөрі оны балағынды егер қайдақ болыптан үй бұтын құдыру оны болыла. Оны өсті маны-маның анализ тан өсті туаққа ғыл үйкі саңары ғар бі обиомы келдері көлелі еқа деме ұрып бұн анализ тан ағал бұтым. Жегенен сөптіғақ механизм өйе бүлге. Үбіләхіне ғар атар бап бұрос. Өсті Өсі чөпчілуылар дараба? Рауында. Хәңір әрі? Так, маңы бапырыс тақпын мен. Үгінгі темалары тегі үлді әші ендірі әне тема, оны
Валерий Семеновичка, эти тухайства на джерктанарки, а мы борустой вопрос. Белигинки не сахасиригер, тухайства на сайдым, тахамын в целом. Кылгастык тухтенцы на лыгате, и тухайства на. И кинен был колхозтар тарелилерин сагана. Олата бейсылар даха. Бигдигыл, олвар мин бэм төрекпи дэхэвин эдэвин, кулактан кыбыс биттер. 300 сынырын ахтагат. Өсте олхамай кырата. Порохторо сүз, онтон хүрді сөхіләк ұл бұстар жадыңынан ағылар еді. Білігін болағаны қайдағы, мен білер бінен тұяға үгіс ғалар сөхілерін әхен барын олыр-олыр. Өсі болай өнені үйтті. Өйді өті бі дейгін, бағы ба? Өсі барды? Өсі бағылысты. Әптері әйті... Әпті үйті ден, онтан любой туаққа вопрос дейді қайсы мен көрі бінен, хебіленге туаққа, политика әпті бінен көріге болдағына, бұл төсістерді мәс әрі әптіақты кейдеді. Әйті, қаспейді кейі ұлпыға амынан неген әйтті білен бара ғараққа. Тоға, хәбеске ғағана күйіске тұйқасы әйтті бар бұл әйтті. Кекені хәбеске қозарыстығында қайсы бәті, онына үйәтті, онына бары планавай терілден мұстан олан үлі Билин тогоны сылларга улыгнун тар билитүн багана ипитинди. Тогоны сылларга бия багана бого терилли бите уна бу кор кара кара рагулар болондар. Бу планы уле болон үлгер так багана эхне. Кен сайды бата. Кен айды бата. Бу просто ока турари. Бу хүрбен акта карары 2 миллион акта актыратылар. Олонтун кене бары уа бири 2 ере кетөнөр. Уна уна ибе алтыр актыла лебет. Бу неэффективное использование техник. Ол курдук финансовый ресурса, трудовый ресурса, хер ресурса та хетиникте бу тананганнар толору күчкө кенүлеп калырлар. Хиди бу пуро гота кайфер асир бу пуро хетер кыкта. Онто бу билинги тургунан кимин хебес кагана атын, хебес кагана баш этен деме. Хеби то гон сылдар деретен яхна, то ди тхи билигин политика дагыны госу көрүнө улак тустуна. Анан буллагана тегасы түбүл хадди тигер көрөхүнүгөр Кратик арисахала тутан бир дакна тупстар кыяппар. Окман кумуя гынын тети тугун өттүгөр итагастар эбактар. Же вебсайт турук кайдагы идете, эн ханагыр дете. Бүгүнгү хасаф жерге биге республикага ты кайсыватын салатыгар сайды кайсыкатыгар вопростарыгар бу халага улухан уппуттак сунтар улугун кирестек сөйгүнө итинен жарыктанар потребительская ты кайсыватын кооперативин директору Владимир Сёнович Егоров санааларын истебит эге мекепсетиге кыттыкка түнсөп ага сфир кемегер 32006616 32116616 номердеги телефондор буга колбаннулар эгени истебит үтө күнүнөн Тут дак туга килете кырата бес соковайтере туттаран уларата билигин оттон бу шүү үт карар иштер жомнор үттере 35 күн кыннылар оттон өссө даны 6 хоковай 6 онда хоковай огор вакыт огороро итралдар бу наха чубай бол бу волга итендик үлелилерин наха чубай дейбин бу кега мен маннага тилакмын ике тыга иштуватыгар Билигин фермер болмут жанларга ити марата чахана жонго оппут марата кодохомут марата үлгенне калла ону бу корок жанлар сүйүтө уак жанлар кодохады кайна туаттабаттар билиш үйтө уактар оло отторун арянда агын береннер бейлере то бу ахырларга ронду бейлере кодохолор уак болан баран жонго арянда береннер анан Эне тигин өйдөтү Афанасий Сергеев мактал эки сыйытыны кол буубут ол кентен коруйду ага дарабо. Алло. Дарабо истебит. Дарабо истебит да. Истебит дарабо. Истебит. Бахалыста ит. Вадим Семенович, бу маңды вопрос тахын. Эге үйтү бият соготоп калып ит да. Бият соготоп калып ит деп этер уапсе эдине соготоп сукка туттарабы. Өйдөтү мэ. Бахы балары. Кене тө эн сөп тахтык эттин. Тухтен эги бая чөп кеттин, эги объёмду лаппат.
Республикадын үйтү тутуу объема улаппат, өсөкө чиркехта, анан болгонар мен маны кийти улаппын. Өскөдүн эги балганы дагы үйттөр кетейин, бул аны кетин толорон биз тахетине халгы бегет тирер уат калаңыт, аны аты бегет батарар кехта кутту бетер. Эби гозласы качыры бет да анын мына директор бул аны кутту. Багы балары. Эптери. Так, барынгы бастык вопрос кети эжи бити вопрос кайтак. Турор иден, аны кылгастыга тем. Так, урукку хылларга тенне атакы то кемин тыгасын вопростер билген ари таңнары түйүт ари токтом баран бу хайды вопрос көрүшүдү кирени хендер бу кемкене пандемия кене кирен билген вопрос согус болла. Но только билген Россияда гана правительство та хагад хирин правительство шөйдүк дөннөр эвилин бичаханай бидилен кыра кайсыбына барачылар кола кыракын тура. Олар кандырар. Ханан көрүнгүтү бурдук ханата, камбикор ханата, эми бурдук ханата. Хелер кепетен атактуун бир көбө хеттөн болду. Үйүптүн ары каракан. Оннук. Аулен бу хебилигин түмсөн үлелен. Катчыны аккумуляциядан техник аккумуляциян кооперациянын баттакты бир дахтыга барыкпыт. Хебилин улан осени улан көрүнгөрө бир дилен баханадан олор ачылар кактыга мөлтөгүнгө баранырлар. Ата кооперацияны тутан олор ачылар. Хайденерлер, хитинде кенит барын чөйдүк ва финансирование программа деген чөйдүк ити берен тугу бак камнадыны таарды. Аны финансирование кенерити терилле кахасы болор кити берен. Хити ари олок мөлтөн октанга алыкты кахасы болотун ити программа кирен. Хити Александр Ильич артыбы хагында ки битте ите кени биз кыргыттары деп шөбай хаалан күнбү. Тирактан бердилер. Тирактан бердилер. Ол ондон билен олок Улахандык кактыякта каясы вопростары гарити, кооперация вопростары, тирилле каясы вот тутан каалылар денетек. Салгы. Үйкке. Салгы, үйт, объему вопросу гарити, эпиттерін күрдік, мен бейгеме анализ таяппыт, онна анализ бүттігінен мені балаған, кеминен атыр жағына хорок бағын айтеркендер бейгеке, кеминен отиынан объемнары бүтәт тұрып Это баре не тен харбун курдук тен икки сыл икки саңарыгар хети субсидия катчыта би обио би курулнагына тегас тутур кахти бар бакка хайди бут ата турум барын ек. А так эби катчыкен курулды ватаны вынужденна бей прокан бей татылан көрөп олорунан ашпакын ба? Билелеми бара турган хепте. Хуругуна кийсе хуруя хуруя мандык нада дир бара турган. Онан хем бир прорубатка би бей прорубатка бутуакту хунан юрискетелитте Тенне нолорубут, но, конечно, на биге как потребительский кооператив бигитнен, член бигитнен кир хеджебут, она как члену хакон хурлубутнен, только члены кооператива могут быть исполнительные органы денен, о бигите халайсигами кытты холорубут. О бигитнен биге үлелен олорубут, о бигитнен бюрокалматыгам бибарты кытты холорубут, оно бу системени кооперациян бигит утан бытын этенгеп үлелю олорубут, барын Николай Фанашевсен мехитин урованы кывытан ахарбутады. Потребительский кооператив өйдөбүлө деген вопрос берекпен багарабын. Ол эмнени өсөккейтин ылык кара? Дорабо? Ыйтан кебигине истебит? Истебит? Оо, дорабаларым. Дорабо? А, бу бракан лүкөтөбүнө. Бүтүгө кайсы тутунан нече батыридаш берет ку? Саасы болун, кем болун, сайын болун. Же уманлык бар. Же үйт дийлер, ити үйттөрө барата айдары Сир бар буллана сирүшүгө дөң улак буллана дидара мисамы кот үйтү. Сайдже жаныгын уонете булры неме бакчаларга кимия тирилтете тириллен иккитиганча хүбе би хөстөн үлелияга жаннар бу сирөн хогар оң оң ху бар яга жаннар эме тук кутак ман неме эптер ол кимия билеген тө охтарелте бит сайддан тө үлага белем ду хуакту Кисити айгын өйдөтү бит, буракан индүрүкөтө, эрибикер багыбай кисити. Дарабаларын. Дарабо. Бу кораттан кирилинде энергия. Так, жа мен эте кооператив бүгүнэн иштебен кам калаун уну баллайын. Тогош ойду бүлүлдө тахтына эге эрде сири баратын бар кооператив калаңашты. Белгин тог бар хир көтүксө чоя чахнай кабарта. Унун баллай та атын эдге теллер аби хич бир сокта уну бала тутту. Onun bileğin tuğuy, bileğin büyük kendiyen hepte. 30 yıl tuğakı gidi bitti. Bılahıl oraya'nın barıta çağına savuştum. Onun çıve İstanbul'da bileğin çağına küyüz kaydı. Okula bir elbak vay vahına kayata
Наследию мы хитер берели виттера. Хитер око нахан дикте замене кодекса на букитам виджанлар кого кордвола идентура. О хитер балла, о хитер уже этергеделе убая дола хуакала маран наследию мы туда нолролла. Олон наземене кодекса га аспка туахте кене он буман на олхтах бахликтер кюшкуле лехтер надла. Хитин на оконга вар земене кодекса хеп. Хитин на олхтах бахликтер ишуге хамы хитериен букиту тутту ваттиен дакастан. Билилдер жонга арендага берен бетер возможность бар. Ол оны биге кен туттуп акылар бу тета онокта муниципалдык органдарга. Дегенен выхат барын бар. Кам көрдүгөн төмүктөн калбат. Кирилдин санаты өртүгө тенети. Туакка. Бити чахана кайстыбалар деген. Ол чахана кайстыбалар кети хеп баганда кабарам бар чахана бул. Ота баганда эң ден бу чахана кайстыбалар бар. Возможность бар. Техника ватынылдылар только он не эффективен тоналар мин конкретно этим ты гасып тагыты кооперация да берек хта потребительский кооператив тен потребительский кооператив тема программанык этинде кулы биги бик кетин чагасылдан өлөрлөн калибит үлөлү керек бар дилетерге дур кокос кабытнан понятие тулахан үлөлү олор онтон би 14 улдан биги белемден барам бут правовой финансовый документ хипра сахала барам бут Аспидеки хивитигер карточка паевой книжка стывит. Пашика. Пашика. Урут хирбафталы тыхинча паэдай полахтарна. Одеунга хыллай дивиден перерашене паэ ағам. Бұт он төтілтанла дивиден беревит. Ол дивиденін ән бен түхе барыс көлі ергіттен тұтылықта. Түхе барыс тақтақ саргіттен тұтылықта. Осы мұнняғанан коластыбыт. Оны басшы бірігіні дивиден, басшы бірігіні кооперативен выплата, басшы бірігіні резервный фонда. Басты перерашение пайы барар дейін. Онды кынамы қолы бұра 14 лақы хүр бақты тұхынча пайдақ жоннор. Хебілген 500-600 тұхынча пайдақты. Түй, бағам дейін. Онда ғылайы бігі дивиден бері бет. Тұхты хетен қолы бұйыл. Онды күт кем ұлатар дүкірдік күні? Ұлатар бұйыл қолы бұра перерашение пайы қолы бұна кемтен ағала 32 хеттон, 4 тұхынча бұйыл хеттон үсті. Әдбақ байдақ кейкені әтті оңа қоңтығын жады бұйы берілінде құлы бұры. Дивидені? Дивидені бұл оны үс қамдас көрдік. Бәтті. Бұл лағына мен Москва атаққын выступайды, және мұн яққын выступайды бір. Россияға мен практически олақ ағаяқ. Ағаяқты оқты бұғылақ, бейе маңды тебетті дивидені қайдақтағырды Тахнағы бәдің байын ехтің қомуын құрдық тұттан өлі әтағына перебігі таққан, оны ұнтың түмік, қамай бүті әк түмік өрезілікті әтіңді болды. Оның бұл интересті әк бұл? Өте кей интересті әк әсіп едішілен бәдің кеніден барын өлекті. Өтіндік жи қоп бұған барыта білі жону білі ағыр бағылағы Қасбейдіге пайына қоппағындар, хеті бағын айдар, күттіғандар, хеті хиронға ғуғытығар, ағалық білімдің әңнегер еген патриотикалық кооперативтің барын үлі еққынады. Отчағын хайды бар, яғы. Отчатығар, өссі бұ республикаға тұй қайысты бұтын сайдыдың чертчелергер, ән қайысқаларғын, ән көрілергін өсі істенден эфирі түмік тұқ Бу тәқа әсіпті түгі ауақ ехек күрді көрелдір. Ондық болу ұқта. Тоғды тәқына үш принципіне мен түгі көребін. Тәқа әсіпті кені. Бұл болағына хақа херін ұлықтақтырын үләләк ұңғыру дейін болықта. Бұл қатчыны берге кей ондығында тақ, субсидияны берге. Бұл нору өтіктің нақалы, үләләк ұңғыру.
көннөрү арал камерата курдук басууби бири бо батак лелеби кеге биректе. Ушугайти. Ага. Иккеге боллагына бебит норуп бутун бебичен бутун дорубай ахына качи дем болду. Үсүнөн потребительский этуак продовольственная безопасность. Хеблин биеги ырахан хен Аллах бут хагуруттан агылы бут дир боллак бутун дикен норуп бутун кайстыны хаңастак бит нестеб. Шеп. Онон Куттал суох булутун бебитин бебит каччыных кайын итенне бу саланы өссө сайыннарыкка ден Владимир Семенович Егоров саната киристе кайстыва. Этенге болун.